Masiku 2 atatu apitawo tinaponya pano pa Nyasa Voice Box audio ya Mai Patricia Chimombo amene amalankhulapo kunena kuti bambo Jomo Isaac Osman amene akufuna kukhala mfumu ya mzinda wa Blantyre kapena kuti Mayor of the City of Blantyre sakukwanira kukhala pa udindo umenewu chifukwa cha experience yawo komanso maphunziro awo. Ndiye pano tabwera ndi Bambo Jonathan Phiri amene akunena kuti ayi, anthu aku Blantyre, ngati pali munthu amene mavuto anu akuwamvetsetsa, amene inuyo anthu aku Blantyre amakumvetsetsani ndipo akhoza kugwira ntchito yokutumikirani ngati mfumu wa mzinda wa Blantyre, munthu ameneyotu ndi Jomo Isaac Osman. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box timve kuti a Jonathan Phiri atiuza zotani zokhudzana ndi a Jomo Isaac Osman, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Kukhala munthu okhudzika ndi anthu osauka sikumatengera munthuwe kukhala bilioneya kapena trilioneya, koma kukhala ndi mtima okhudzika ukamaona ana amasiye akuyendayenda, ena kusowa school fees, alibe amayi awo, alibe bambo awo. Ukamayenda mgalimoto mwako munthu kumawaona anthu ena osaona, ena olumala okuti manja onse awiriwa alibe. Akuluakulu, kukhala ndi mtima okhudzika ofuna ndithu kumathandiza anthu amene ajawa ndi chisomo chimene Mulungu amakhala kuti anachidzala mwa munthu uja. Isaac Jomo Osman mtima umenewo ali nawo othandiza, okhudzika, akamaona kunena kuti ena zawo sizikuwayendera. Isaac Jomo Osman ndi munthu amene amakhudzika kwambiri mu mtima mwake. Mwachitsanzo, ngakhale kuti izi za mpikisano wa umeya wa mzinda wa Blantyre palibe, akhala akupanga zambirimbiri Isaac Jomo Osman, kupanga zinthu zambirimbiri. Mwachidule ndifotokoze kunena kuti Isaac Jomo Osman ndi munthu amene amakhuzika ndi nzika zinzake kapena Amalawi anzake amene akamaona ndi anthu osoweseka mtendere, akamagona osadya, ena kumangoyenda kusowa ngakhale zovala kumene, ena ngakhale kusowa pogona kumene, kumagona mabridge. So amakhala munthu okhudzika kwambiri Isaac Jomo Osman chifukwa chonena kuti moyo umenewo anawukhalapo, moyo umphawiwo anawukhalapo, amaudziwa ndithu. Nzosiyana ndi munthu wina amene anthu mungamtenge kumvotera kuti akhale meya mzinda umene wa Blantyre, amene anachokera mabanja abwino ochita bwino, amene nthawi zinanso tikamakamba za umphawi kuti kuli umphawi sadziwa kuti umphawiwo tikamati umphawi ndi chani. Tikamakamba zonena kuti munthu umafika umphawi wina uchita kugona kununkha nawo, umagona ndi njala kapena kusamba opanda sopo, amakhala anthu onena kuti osavomereza kuti pamoyo wa munthu zimachitika ngati zimenezozo. Tsono Isaac Jomo Osman ndi munthu amene nayenso wakhala kusamba opanda sopo, wakhala moyo umenewo, wakhalapo osadya, wagonapo m'mabiriji, kusowa chithandizo. Mulungu anamuyang'ana kumudalitsa poona mtima wake, kumpasa kangachepe pamene suti ndi wolemera kwambiri kuti ndi bilioneya kapena ndi chani, kuyerekeza ndi anthu ena amene ali mdziko lino la Malawi, kuyerekeza ena adindo osiyanasiyana kani ma MP ena osiyanasiyana ali mdziko lino la Malawi, sangafanane nawo. Ena awo ali ndalama zambiri, koma kochepa kamene Mulungu anampasako amagawana ndi anthu ena. A Jomo Osman amasunga ana ambirimbiri, kuwasamalira mamawa, masana, madzulo, komanso kuyang'anira kwa zovala kuti akhale asamayende maliseke. Ndi anthu ambiri amene apindula ndi chithandizo chochokera kwa Isaac Jomo Osman. Ndiye tikunena kuti mtima uwu ndiye wofunikira. Zikanakhala kunena kuti mdziko munomo, mdziko muno, kuti anthu amene ali ndi mtima ngati wa Jomo Osman Ndikukhulupirira kunena kuti bwezi umphawi weniweni imene timaona nawo anthu osowa nawo pogona, umphawi umene timaona nawo anthu ena pano mafa ndi njala, bwezi kulibe, bwezi kulibe. Lero ena amalephera kuthandiza anzawo chifukwa chonena kuti akuti boma, boma lathandiza. Tikanakhala kuti tikhale ndi anthu onena kuti tizikhuzika ndi mavuto a anzathu, bomalo lizichita mbali yake. Ife amene tili ndi mabiliyoni ankhaninkhani, ife ndikuchitanso nafenso gawo lathu kuthandiza anthu ngati imene amachitira Jomo Osman, ndikukhulupirira kunena kuti akuluakulu, dziko la Malawi likadasintha, dziko la Malawi likadasintha. Zimene tikukamba ifeyozi ndi zoona, zooneka ndi maso. Zimene aJomo akhala akupanga, akhala akupanga alibe udindo wina uliwonse. Pamene aJomo anali achiwiri kwa meya mzinda umene wa Blantyre, zinali zinthu zosakwanira, chifukwa mmadziwa ine kuti wakutsogolo wokwezedwa pakeliyala sangayimbe belu, nzosatheka. Ndi aJomo akufuna kakhale kutsogoloko, ndipo akhala meya wa mzinda umenewo wa Blantyre ncholinga chakuti ntchito zabwino zimene akhala akuchitira ana ang'onoang'ono osowa makolo awo, makolo awonso omwalira, amasiye, ana ang'onoang'ono ongoyendayenda ena olowa, ndikuwatenga kuwakhazika moyo kuti iwo kutsogoloko azakhale ndi moyo osidalira paokha, kuwaphunzitsa sukulu, kupanga zambiri zosiyanasiyana. Ndiye tikunena kuti inu makhansala, adindo nonse amene mukutenga nawo gawo lokasankha mtsogoleri kuti akhale meya mzinda umene wa Blantyre, chonde abale anga, mwayi uwu tisauphonye, tisachite mistake kukasankha anthu amene umphawi samaudziwa, kuti tikamakamba kuti umphawi ndi chani. Tisakatenge anthu amene inuyo, amene ena ngakhale kupha tsogolo la ana amene ena ndi amasiya ngoyendayenda mtaunimo. Tisaphe tsogolo lawo. Tiye tisankheni Jomo kuti ntchito zake zabwino ndezipitano tsopano patsogolo. Tsopano ndiye kuti olo mizinda yathu ikhala mizinda yabwino yapamwamba, Mizinda yathu Blantyre, Limbe, mizinda yathu imene iyi ikhala yapamwamba yosiririka, chifukwa Jomo ndi munthu oti akapeza kanthu amadziwa kunena kuti ndazipeza mdalitso umene Mulungu wandipatsawo, si mdalitso onena kuti wanga okha. Jomo zimenezo amadziwa kuti mdalitso wandipatsa Mulungu, wandininkha Mulungu. Ndiyang'ane anthu ena amene akusowa kuti angathe kufikira kupeza mdalitso ngati umeneyo, kuti ineyonso ndiathandize. Ndiye inu makhansala, ngati mukufuna, ndikunena mobwerezabwereza kuti ntchito zanu muzizinjoya, muzimva kukoma, meya ndi ameneyu. Jomo wabwera, ndi ameneyu ndithu amene wapereka Mulungu. Ameneyu ndi amene wapereka ndithu Mulungu kunena kuti atumikire mzinda umene wa Blantyre. Ndipo ndiye ndikutsimikizirani kunena kuti ndi mmene takhalira tikuwonera mtima wa Jomo kuyambira mbuyo monsemo, mtima wake wabwino, akuluakulu, sitidzakhumudwa, sitidzapanga regret kunena kuti ah, kuti tinapanga chifukwa chachani kutenga voti yathu kumpasa munthu ngati uyu. Ayi, sitidzakhala anthu ozizenga milandu tokha, ayi. Tidzakhala ongotsimikiza kunena kuti ee, tinachita chisankho chabwino. Ndi zinthu zopweteka kutenga voti yathu kukampasa munthu amene wamatama, ozikonda yekha, ozimva kunena kuti iyeyo ati anaphunzira, ali mapepala kudzadza migolo migolo, ndikumaona ngati kuti mapepala ake, kuphunzira kwakeko nkumene ndithu kwampangitsa kuti akhale pampando, posadziwa kunena kuti inde, kuphunzirako kuli apo, koma ndi anthunso amene amusankha kuti achite chitukuko, chitukuko chimene chingafikire wina aliyense, wochita bwino, wosauka. Chifukwa ngati matawuni athu akhala abwino abwino, chifukwa ngati mukhala zitukuko zina zabwino zabwino, zimenezo zigwiritsidwa ntchito ndi wina aliyense muno mBlantyre. Ndiye pempho langa ndonena kuti tiyeni voti yathu isapite madzi. Tisakasankhe anthu ozikonda okha, tisakasankhe anthu amene aonetse pano kumakuyankhulani, kumakuyankhulani mokunyengererani. Tisakasankhe munthu, inu makhansala, Osansankha munthu wina oposera Jomo, ngakhale atachita kubwera ndi zinthu zakukoma za mtundu wanji, ayi. Munthu amene tikuyenera kumuyika amene ndi Jomo Osman, amene akwanitse kutukula mzinda umenewu wa Blantyre. Choncho meya amene tikumudziwa amene angathe kukhala mzinda bijini, mzinda umenewu ndi Jomo Osman, chifukwa ni munthu amene mwa iyeyo Mulungu anadzala umunthu. Anthu ena atakuluakulu umunthu alibe, ena umunthu alibe. Mwakhala mameya mzinda umene wa Blantyre, koma anthu olephera kukonza mzinda umene wa Blantyre, kumafwifa meya ali muti. Ndiye tikunena kuti zonsezo zatha tsopano chifukwa Mulungu wayankha. Zikomo kwambiri, mukhale ndi usiku wabwino, usiku wopambana. Mawu otsiriza ngonena kuti ife tikamayankhula, ena amaganiza mozondoka, kumaona khangati kuti ife ajomo mwina palekena kake sangangwe. Ayi, ineyo takhala tikumayankhula zokhuzana ndi nthawi ya kampeni za DPP, khalinso kampeni isanayambe. Ineyo ndakhala ineyo kumayenda ndi amabungozerezera pano, kumangidwa, kumakakhala mpaka na umene kuja masiku ambirimbiri ndili ku Maula Prison. Nkhani yake ife timakumbutsa Achakwera kuti, "Achakwera, chokani pa udindo." Imene tanguirowapo imeneyo yatha, koma tikunena kuti timagwira zina zintchitozi osakhala kunena kuti talipidwa ndi munthu wina aliyense, koma timabwera nkuima pa chilungamo, kuima pa choonadi. And ineyo sinambe ndachezapo ndi ajomo, khala nawo pasi umacheza. And ineyo palibe china chilichonse kunena kuti nditha kunena pano kuti zokhuza kunena kuti jomo makuti koma tikuyankhula zinthu zooneka ndi maso, tikuyankhula zinthu zooneka ndi maso, zinthu zimene ngakhale ena ake akundivomereza ndithu kunena kuti aya, Jomo akuyenera kukhala meya mzinda umene wa Blantyre. Zikomo kwambiri, mukhale ndi usiku wabwino, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.